becá-becí dilor bútore ducmoni de híyan kiliyar goríyore báciyore aiyé. Ziyán ekkán ettefakor babote tóile ibáye ar ARSA hoódde ibáre koume de thuthále ziro ehón, ítara koumor muntu koume honó fosón nogoré. Ar híbare ettehátor dawotor mazé aníballa zetará hoór, tóile hon wajár fore tará táke de Bangla zobinot, ARSA táke de Arkanor zobinot. Tóile héçe yó bout forok. Ítara Bangla decóre azad goríbolla bóliyore Bangla zobinor mazé 1982 lótiyore aijjó fonto Bangladecór zobin tará eri di no fare. Arkanor mazé 21 zagar mazé zaiyore tará giya ki hoó, Tokiyot ói no fare. Tóile kiyá Bangla zobinor mazé tará dalali de, human traffic, maa boin besoiya, ar maa boin dóriya, nizor ki hoó maaré dóriya de, nizor zíain dóriya, héndilla hodún ARSA. Tóile ARSA iíne hotá hoódde iín onoráttu keén lage hoó zani báiyain. Toi aññí toó dekídde ite foóila lofzor mazé, ki hoó, Ataullah de Mustak hoóde, MY zenná uggúa boiçók óil Bangladecór mazé. Tóile íbar mazé hon maincé buá goráilde híbar nam loi no farir, híbar nam loile Rohingyalla luksán óibo. Eén teén hodún hotá hoódde. Tóile híbar mazé accíl de aññí uán hoi fari. Ite hoódde IUP accíl, éçe sura uggúa zenná uggúa Nainshongor, zenná Kukulinga, Allaré dhola no foribó, suri maro, haço, kisle maro, guná no óibo, Allaré dhola no foribó, Allah nái, eén hoilde, e kutta accíl de hoi fari, dalal ókkol accíl de hoi fari, zenná ettefakalla buá goráiye bóli hoódde híyariya. Te yían toó fura koume yó zane. Tóile itaráre ettefak goríyore dhahañt sur, bodmac ókkol, ziín human traffic gorí ókkol, fura koumoré dec bidecót gorí felaiyé dé, e ARSA hoóde híbaye. Tóile ARSA híbaye aziya, ki hoó, añárar Cék Burhán sábe boyan diyé dé híbar mazé, tóile mouka loiyóre yían juab diyé dé. Toi beggín aiyó ettefak. Tóile ettefak hoçé óiyum dé, ettefakor entezam ki goríbo dé ítara, ítarattú ettefakor zobin hoçé asé dé héndilla hoódde. Yáni ARSA ye ham gorédde añárar nozoror mazé dehái dito saádde, ARSA ye honó ham nogorér. Hotá no buzó mor Rohingya báiyain, Rohingya murubbi ókkol, Rohingya maa boinain ókkol. Tóile ARSA r hoódde hítarar maincór mazé, hítarar demakor mazé. Tóile ARSA hoódde íba Arkanor zobinor mazé nái. Ar hítarattú honó entezam nái. Toi ítaralla gard diya foribó, hítararé basa foribó, e héndilla hoito saádde. Iín óilde kúlasa hotá. Tóile étalla mor báiyain, ARSA bodmac tonzim ibá, Allar laánot ala tonzim ibá, Allaye, ki hoó, itará honókka hárkot goitté sailé, itarar fore Allar thára ladde, fura koumor boddua asé dé tolla, onorá hoói faro, itará zodi hárkot goillé dé Allar thára ladde, Allar tuán, Allar boiyar cúru ói zagói. Hétolla endilla nafaikka gurúfor hotá loiyóre onorá ziín kilip bídiyo wagera ókkol anóiya, bodmac uggúa noiya goríyore bídiyo banaiyóre, ARSA hoóiyore koumolla ham gorér bóli hoóiyore ziín hodún hámica boyan ókkol ané, onorá iín no aníle dé behétor óibo. Añáttu endilla hoitó mone hoór. Kiyá mor báiyain, itarar hotát mare dé, ki hoó, zubanottú neele dé dé, híba hásoroitta zuban. Onorá buzí farór né no farór yián hoi no fari, itará fottí zubanottú niyala dé íba, e ARSA lla, ki hoó, hásoroitta zuban sob somoi. Hotá no buzó, ARSA, ki hoó, Arkanor zobinor mazé nai, ARSA, ki hoó, ítara Bangla zobinor mazé ham gorédde, ítara Bangla zobinot tákiyóre Arkanor jihad gorédde, héndilla buzáito saá koumoré. Hotá no buzó, koum ki bedom asé dé né? Iín age accíl dé, koumoré bula butki mari, koumottú, ki hoó, sanda wagera tuli faijjíl. Tóile ARSA-lla buli hítara ehón, koume ehón taráre sare no fuicá. Ziín hodúne hémayot goillé, ziín hodún ARSA-r fúañti sur, bodmac, ziín hoóggua, cótkara ki hoó 2% ya 3%, e cóitan hodún asé dé, índa hár koumor mazé táke. Hotá no buzó mor báiyain? Tóile híin loiyóre tará, ki hoó, bajet dola goríbo, bajet dibo, kuwot dola goríbo, 2000 fóuj óiye ki hañdi dahár, hotá no buzó, ki hoó, endilla Rohingya Forum, endilla Scholar Group, Rohingya Forum Group, ziín hodún ARU, GRC, jaliya sur ókkol, bodmac ókkol, hotá no buzó, ei sur ókkol loiyóre biriyóre hodún asé. Te híine gal tal ziín mare, híin hámica marat tákibo. Hétolla onora añára itará ziín hodún ARSA-r cóitan ókkole, bodmac ókkole, hotá no buzó, ziín hodún bafa hotábattára hoó, se hotáttu neeli aiyé dé eçé, zubanottú buzá za dé, ítara ARSA hoó dé íbar, ARSA hoó dé íbare ducmon mone goré. Tóile ARSA-lla hámica hásorot goré, tóile onora dekí faror, buzí faror. Tóile ítarar zubanot dua, cúoror zubanot dol goríyore hotábattára hoó dé onora dekódde no né. Te étolla hoóidde mor báiyain, Arkanor zobinor mazé añára, onora zedúkkune, ki hoó, 89%-e ARSA-re support gorí dé, hítarare buzáito saádde, ARSA hoó dé íba Arkanor mazé ham gorédde noó. Añára dekídde, misá dekídde, hítara héndilla buzáito saádde yá. Hotá no buzó, étolla hoóidde, ARSA hoó dé íba Arkanor mazé honódino na koume support goríbo, na Allaye taráre modot goríbo. Allar thára ladde, koumor boddua loiyóre hítara honódino, ARSA-r hoó dé híbare zodi ore hémayot loilé dua, hítarare dhakilé dua, aññí dekídde Allar tháral foribó, koumor boddua foribó. Hétolla ARSA-r hoó dé híba baade Rohingya koumore ettefak ólla dawot diya foribó. Nam dóriyóre ARSA hoó dé íba ettefakor mazé nai, Rohingya koumor bútore nai, Rohingyaye fosón no goré, Rohingyaye taráre dei no fare, kiyá tará Rohingya koumore, ki hoó, 1982 lóti ore Rohingya koumore borbadi gorí aiccé, Rohingya koumore sui sui hái aiccé. Tóile híyan hoói fare dé tolla, koume zane dé tolla, ARSA hoó dé híbare honódino zibonor mazé Rohingya koumolla, decólla, Arkanolla onora honíkke dawot no diba buli ore. Sóiyi koumolla ham goródde óite gele aiyó Arkanor zobinor mazé gólo gai, Arkanor zobinor mazé táki aró Rohingyar ducmon ziín asé, hítarar hélaf enkelab gorí aró, hítarar hélaf fight gorí aró, koumor muúntun koumore sobut dohó, koumor muúntun koumore biccác do. Ziyánor zoriya ARSA-r program bodoli aiccé, ARSA ókkole koumor right olla Arkanor zobinor mazé sóiyi ham gorér, hén hoiyé aró koume zani fare fán. Oinno oinno part ókkol ziín asé, iíne zani fare fán. Zedúkkunottún ARSA-r uore ekkeda acá tamanna accíl, beggúnor acá tamanna gán fura ó fán. Héndilla gorí aró tuáñra Arkanor zobinor mazé góli Rohingyar ducmon loi aró enkelab gorí aró dahó. Ar tuáñrattún yián dora no foribó dé. Zibá Arkanor zobinor bútore ehón party asé, party híbaye tuáñrare honó hálotor mazé maribó, dóribó, nuksan goríbou, yián tuáñrattún dora no foribó. Yián guarantee diya dé ki, Zibá Arkanor zominor mazé fathi asé, ibáye koumor hókolla ham goríbo de hítararé maribálla uiththé de no, ar koumoré nuksan goríbálla uiththé de no. Hítara uiththé de zibá koumor ducmon, koumoré zulum goijjé, koumor hók hári loiyé, koumoré decóttu niyalaiyé. Hítarar hélaf, hítarar uldha. Arkanor zominor mazé enkelab goríbolla, fait goríbolla uiththé de, hítararé hí nuksan foóñsaibó de. Ziín Mog Borma asé, ítararé. Nizor koumoré, Rohingyaré nuksan nofoóñsaibo. Hétolla yián hoóidde sáf gorí aró. Onorá zodi koumolla sóiyi ham goródde óite gile, Arkanor zominor mazé aiyóre ham gorógai. Ar zodi koumolla ham nogoródde óite gile, homos kom koumor luksanigán nogoijjó. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.